yes turagarutse n'indi nkuru imeze neza cyane, inkuru y'umuririmbyi akomeye hano mu gihugu yacu, azwi cyane no mu bindi bihugu ko ariko abikora neza cyane, umuririmbyi Big Fizzo, umuririmbyi muzi mwese, umulegend dufise mu gihugu cy'u Burundi, agihema icyo twokwita gikundiro, umuririmbyi mwese nta muntu nibaza yuko yoba atamuzi hano ku butaka bw'u Burundi. Ni umuntu azwi mu Rwanda, mu Burundi, Tanzania ndetse n'ahandi hose, yakoze amateka, akora amashow akomeye. Umuririmbyi abica bigacika, n'ubu hamwe tumahora mu baririmbyi ba mbere bariko babikora neza cyane, ndetse yabereye icyitegererezo abantu benshi, abantu bakizamuka benshi. Nk'uko mubizi, Big Fizzo ni umuririmbyi twavuga ati ariko akora amahit song menshi cyane, aho twavuga ko aheruka gusohora indirimbo bitwa Umudodo, indirimbo yakiriwe neza cyane, aho uca hose wumva bakubwira Umudodo, indirimbo yanditse neza cyane ndetse yaryoheye benshi bivaye n'ukuntu ikoze. Yongera aduha song yitwa Dia, yaririndiranywe igishika cyinshi. Iyo song yayikoranye n'umuririmbyi wo mu gihugu cya Tanzania akomeye cyane, aho twavuga Juma Jux. Nta muntu n'umwe atamuzi hano ku butaka bw'u Burundi. Juma Jux ni umuririmbyi yakoze amahit song menshi, yakoranye n'abatanzania, akorana n'abakenya, akorana n'abantu benshi batandukanye. Ni umuririmbyi abikora bigacika muri Tanzania, twavuga ko ahagarariye ikibanza kinini cy'umuziki wo muri Tanzania. Ni Big Fizzo, kuva aho akoraniye iyo ndirimbo Dia, yagiye aronka ama feedback menshi, aho yagiye aronka support nyinshi muri Tanzania. Bimwe byatangaje abarundi benshi ku kuntu iyo ndirimbo yakiriwe, ukuntu abantu bose bayakiriye neza, aho twavuga yuko n'abaririmbyi bo muri Tanzania bayihaye support benshi cyane. Reka tugaruke ku nkuru yindi. Big Fizzo adufitiye iyindi surprise n'umuririmbyi Juma Jux. Nk'uko mumuzi, Juma Jux niwe bakoranye indirimbo Dia, aho twavuga ko ubu agomba tuzanira iyindi bari kumwe. nk'uko mu kavideo Big Fizzo ahejeje kwishyira ku rubuga rwe rwa Instagram hamwe na Facebook bari muri studio, aca avuga ati ndabaha iyindi surprise. Aho twokwibaza, mbega aho Big Fizzo yagenda muri Tanzania gukora film, yagiye yajanywe n'indirimbo nk'izo zose? Benshi twari tuzi yuko yakoranye indirimbo na Juma Jux imwe, ariko adufitiye iyindi surprise. Canke no kugira gusa twibaze ko ari yiwe, hama mu nyuma azoduha iyindi atari kumwe na Juma Jux. Ariko Big Fizzo sinibaza yuko yokora ibintu nk'ivyo. Reka turindire turabe ibikurikira. Gusa icyo twomenya coco nuko twebwe inkuru tuyibaha nk'uko nyeneyo ayiduhaye. Nyeneyo avuga ko afise surprise, agaca ashaka video ari kumwe na Juma Jux muri studio, aho twokwibaza ati ni indirimbo yiwe yindi ya kabiri, kuko basanzwe ari n'inshuti. Juma Jux na Big Fizzo ni abantu b'inshuti kuva kera cyane, ndetse indirimbo yabo yarindiranye gishika kuva kera cyane, gusa yari yatevye gusohoka kubw'impamvu tutamenye, ariko imwe yarasohotse. Reka turinde turabe n'iyindi ya kabiri, turizera yuko izoba ari hit song, indirimbo imeze neza cyane. Nk'uko mwabibonye,
bari muri studio bariko barikodinga indirimbo vyumvikana yuko ifise beat nziza, indirimbo ikoze neza, ndetse indirimbo izoshikana Big Fizzo ku yindi ntambwe nk'uko tuvyiteze, nk'uko Dia yabikoze. Ndetse muri Tanzania tuvuga yuko yakiriwe neza cyane n'abaririmbyi n'abafans, ndetse n'iyi twizere ko yoba igiye gukora ayandi mateka adasanzwe mu muziki wa hano iwacu mu Burundi ndetse no muri Tanzania. Wait and see. Kora subscribe kuri African Sound, mugume mudufollowinga no kuri Facebook page ni African Sound, muzoronka amakuru menshi atandukanye. Ciao ciao.